Samaya. Ukuba yethethayo. Asinabudlelwane. Amen. Amen. Xa uyisecela naso azi ukucungulisa. Athi kuyo eliqula elekaba ukhulu wethu uYakobe wasela kulo imfemeli yakhe nemfuyo yakhe. Athi ke ngoku Yesu kuye ukubusazi isipho sikaThixo. Amen. Ubusazi isipho sikaThixo. Xa usele kula manzi ndakunika wona awunawuyokhula uzofaka amanzi. Jesus. Amen. Umane uqoqa uzokha amanzi uzokusela apha. Amen. So xa ndizama le nto ingathi ithuke apha kethatha uYesu xa unozama Amen. Amen. uyeke izinto zakudala zazisetyenziswa. Jesus. Amen. Ngoba kaloku into ezisetyenziswayo zakudala zezifuna ukumane uququnga phakathi ungayeki. Amen. Iyawuphela funa uphaluphika uyawuphela ufuna uphinde uphakame uyohlaziya. Amen. Kanti ubuthatha uYesu lo khona uyihlaziya nguYesu. Hallelujah. Amen. Konke kukhona. Amen. Awunqanelwanga nto khona enqanelwayo. UThixo zonke into ziyalunga uyaphilisa. Okubona kaMthixo. Amen. Izifo ziyasuswa kuThixo. Yonke into ingcango ziyavuleka xa kuThixo. Konke nje kuhle xa unaye. Xa uthembele apha kuye. Usiza kuye ngeleni nangenyaniso zonke izinto ziyenzeka. Amen. Uthi xa uthile. So ke la manzi lawo ayinachaza ukuthi ke ngakaya kumntatomkhulu wethu uthethe into zakudala abantu bashiya. Jesus. Amen. So musebenza nasendaweni xa ungumuntu uquqela amasiko akho wethu. Amen. Amen. Yonke into wenzela ibisenza abantu abadala ungayazi bayayisenza bahloni. Jesus. Ulandela apha ekhondweni ungafuni ukusuka ubangelele kuyo. Amen. Kanti xa unoYesu zonke izinto uyazilahla. Amen. Hallelujah. Uyazishiya uxeba ukhaphe ngokuNkulunkulu. Oh, Amen.